Upin. Kalau Upin ada rambutnya. Halo teman-teman. Sekarang Fatia lagi sakit nih. Kemarin sih lagi sakit. Batuk. Sekarang masih batuk ya, Dek? Masih batuk? Gimana coba batuknya? Masih batuk. Sekarang kita lagi mau diuap. Kalau diuap gimana bunyinya? Gini. Gimana? Mas Adil juga diuap ya, Mas Adil ya, berdua ya. Nih, dua nih, gitu ya. Nggak nangis ya, uapnya ya. Gimana tuh? Sakitnya? Oh gitu, periksanya. Pak dokternya lagi nggak ada, Pak dokternya. Pak dokter lagi pergi ya. Ntar diuap gini. Gitu. Ledodet, ledodetnya. Sebelum diuap, Fatia diberi sinar merah dulu. Biar apa yo? Biar badannya hangat. Karena sinar merah ini bikin hangat teman-teman. Tapi jangan sampai kena mata ya. Masalahnya mau jadi dokter. Hah? Emang ini traffic light, lampu merah nggak boleh gerak. Jadi mau jadi dokter ya? Bawa sini ya, sama Mami ya. Iya. Jangan itu. Ada Ipin. Biar sembuh. Kan diuap gimana sih? Jangan lihat, biar sembuh. Kayak gitu. Ada gini. Teman-teman, Fatia lagi disinarin merah nih. Gak boleh gerak karena sinarnya merah. Pas sinarnya hijau baru boleh jalan. Upin. Upin mana? Iya deh. Buat dedek. Ih, merah banget Fatia lampunya deh. Lampunya mesti kerokin ini deh. Mesti kerokin ya. Subscribe sekarang juga. Ada kapal juga.
Nah, sekarang saatnya diuap. Kita lihat nih, Fatia nangis nggak ya? Upinnya Ipin apa Upin? Ipin, kalau Upin ada rambutnya. Upin dan Ipin terus bersama dan sudah biasa. Temennya Upin yang pakai kacamata. Ya, Ngamuk. Isan. Enggak. Udah, enggak. Ipin-ipinnya mana? Ya. Wah, ternyata Fatia nangis teman-teman. Kejar banget tuh. Padahal baru sebentar uapnya. Ya udah nggak apa-apa deh. Tapi sebelum pulang, Fatia dipijit-pijit dulu sama fisioterapisnya. Nih, Mbak. Udah, Mbak. Gimana? Nggak usah gitu. Dah selesai. Nangisnya selesai. Tuh, sakit tuh nggak enak teman-teman. Makanya kita semua harus jaga kesehatan ya. Jangan makan sembarangan, jangan jajan sembarangan. Makan yang teratur, terus jangan lupa ditambah dengan vitamin biar kita kuat bertenaga. Teman-teman, jangan lupa Komen, pakai udah dada tium. Dado. berapa? Hampir 40 deal. Yang bener aja nih. Baru kan kita 8. Kegendutan nanti. 41. Hah? Kegendutan loh. Yang penting tinggi. Anda nonton apa di YouTube? Diuap kan? Diuap nggak apa-apa, nggak sakit. Diuap lagi. Nggak mau diuap lagi, Nggak mau diuap lagi. makanya jangan sakit ya. Kan cuma gini. Nggak boleh minum es yang dulu. Itu kan suara emas. Gitu. Suara emas. Suara gimana? Ternyata Mas Fadil yang Kan sebenarnya mau niup gini. Mas Fadil niup. tapi mas emang kayak gini. Ini doang. Kok Mas Fadil di sini kalah tinggi sih? Itu udah. Mau kemana? Dek, hati ya. Makanya jangan sakit. Jangan sakit batuk lagi, biar nggak diuap. Kemarin Fatia muntah-muntah, kenapa? Hah? Makan apa, Hom? Minum susu banyakan ya? Banyak kali. Aja. Kalau dibilang udah ya. Jangan terus. Ya.
Oke. Teman-teman, selesai sudah. Ayo pulang. Aduh. Sampai ketemu lagi di video berikutnya. Fatia. Doain Fatia sembuh ya. Ya udah bilang doain Fatia sehat. Nggak boleh sakit lagi ya. Dan biar sehat terus. Oke. Dadah. Dadah lu. Dadah. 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 Jangan lupa Komen ya, capai. Friend Family. Dadah. Dadah.